लं ट्राइबेल खास्तिनी मनोब्लग bai khopjak koromsora amchaini khoroksa takuk Somil Kumar Tripura malkhungcha logoi jajamani Somil Kumar Tripura ni umor tabuk neijiba sak hamya wngmani talchuko wngkha rangni jingjal wngmabai sak hamya naijagoi maina wngoi lukurokni thani chubachu sankha takuk Somil Kumar ni buma Joy Bangla Tripura DD Report Chumui TV Doktor tilang mani, birasi tilang mani, agar tolak tilang ni jibi, sing tilang maya rangker ini. Bukan ada manbo rangker boy dobon nai maya. Ikan nok lukurong no tako kasar mengkasar nana macam. Sing lukurong no kai suba suro na rokede.